Елімізден шығысынан оңтүстікке ауысайық. Ортада оңтүстік Қазақстан облысының намысын қорғаушы Шымкент көпсалалы медицина колледжі құрамасы Шымкент. Жазып жанды дауыспен айтып отқан адам сап айтып отсың ғой сен. Эй! Мынау панограмма ғой. Эй, халық алдамасай сен. Көңіліңе ала бермеш бұл өлең кішілей. Әшен бүйтіп айтсаң болды ғой. Эй, халық алдамасай, халық алдағаның Алтынбекті алдаған. Алтынбекті алдаған, Нұрсұлтанды алдаған. Нұрсұлтан алдаған, Есін ағаны алдаған. Есін ағаны алдаған мүше? Есін ағаны алдаған, мен алдаған. Хочан, алдаған, кім кімді алдаған, не айтып кеттің? Халықпен амандасайшы мен, күтіп отыр ғой сен. Халықтан бұрын, мынау осы халық жинап отқан, мынау бүгін әкімнің жүлдесі. Мынау әкім ағамызбен амандасайын. Әкім аға қалайсыз? Әкім аға жоқ қой бұл жерде. А? Әкім жоқ қой. Жеткізетіндері отыр ғой. Ал енді, мынау құрметті әкім аға ұлттық арнадан көріп отыр ғой. Құрметті әкім аға, мынау енді біз... Мынау енді біз анша-мұнша әкімнің кубогіне бара бермейтін тұғымыз. Мынау енді өзіңіз осы Шымкенттіктерді басқарып отыр ғой деп сыйлап, Шымкенттіктердің жартысын Астанаға жинап, оларды басқару оңай емес. Енді айтқым келгені, әкімаға жалпы сізге ризам. Олай болса, Шымкент қаласы көпсалалы медициналық колледж. Шымкенттің әзілдерін қарсы ал. Мынау кімді айтып отыр? Ғажайып жағдай, біздің командадағы Қуатжан жақында Астана қаласына көшіп келді. Бір қызығы, Қуатжан Астанадағы алғашқы қызын өзінің интернет арқылы тапқан болатын. Көрейік, Қуатжан өзінің интернет арқылы тапқан қызымен ең қымбат мейрамханалардың бірінде. Мучачо, мучачо, компания. Жақсы болып қалды, Астанаға келіп, мынау ауылда қол босаса бол, іш пысса төбелесе береді, неге разы наразы? Астанаға келіп көз ашылып қалды сәлше, мынау мейрамхана әдемі екені. Енді бізде де даяршы дейміз ғой қазақша, просто неге келгеніңе жыртыла берейші, орысша сөйлеп. Официант! Официант! Афикош! Мучачо, мучачо, компания. Саламатсыз, не қалайсыз? Так, есім кім? Бағдат. Ескендір. Жоқ, аға, Бағдат есім. Сен Ескендір деген біреуге ұқсайсың негіз. Ескендір дей берем. Жарайды, айта беріңіз. Ескендір, мен қа интернетте бір сөйлесіп жүрген қызыммен танысайын деп отырмын, нәрсе жолығайын деп отырмын. Есеп 780 теңгеден асып кетпесін.
Kança? 780? Ya. Yeah. Bir denge cistir mi özü? Yen, köp nerse jemeyim den, bir iki şaşlık, grill, pril. Bol bir, birinciye bir iki nerse jesek, bol doy. Patalok! 1000 tengege barsın da. Patalok 1000 tengege barsın. Kaltamda prostuşk var, fanari var, telefon. Son tastayım. Gerek. E? Sündün mü? Ya, ya. Davay da öğren. Muchacho, muchacho, acompáñame. Вот ты? Привет. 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 Как дела? Отл сам как? Отлично. Что нового? Ну и чё, всё по-старому, а у тебя как? Авторизация. А? Ничего. Негізі, жансая, бұл, нау, мерамхана ашылғанына ше, бір-екі ақ күн болды да? Біз бірінші рет отырбадық бұл жерге да? Нау, ашылу салтанаты болып, барлық ауылдағы салтанаттар келіп ашты ғой ше, топырлап, ашып әйтеуір. Нормально? Даже не знаю. Я тоже знаю. Куатшан, для меня сегодня вообще неожиданная встреча. Я встречу за Турбатр Мумин. Ну я про встречу говорю. Я мама вам вообще бармс кушкует. Встреча за Турбатр Мумин. Я. Ну ладно. Официант, Есіркеп. Саламас, не қалайсыздар. Так. Маған абырой, мынаған түр. Ойнап отырмын. Бүйтші. Айта беріңіз. Бүйтші. Так, глисси жейсің ба, мохито ма? Аға, глисси мен мохито ішетін нәрсе. Бұл жит. Бұл жит. Сен білесің ба, мен білемін ба? Да? Да. Жит, сен алып кел. Тұра тұрш. Жансая, ялмада, мен айлық алдым. 60 мың бәрі түсті да бірге ше. Не жегің келіп отыр басқа? Любой нәрсе айтшы, құрта берейін ба? Құрта берейін ба, үш құрт? Нет, не надо. Жаңа, 780 теңге ұмытып кетпе. Куатшан, помнишь, ты мне в агенте писал, что ты мне споешь? Спой, пожалуйста. Прям осы жерде спой берейін ба? Да. Жарайды енді. Негізі бұл ән, әні мен сөзі Элтон Джондікі да? Бірақ мен жазғам. Өлең. What are you gonna do to make you love me? What are you gonna do to be her? What are you gonna do? I like and swatch me. And I'll tell her that, and I'll know that. Ар жағын білмеймін, жайлап өшір. Ары қарай жай өшіргенің дұрыс. Әйтпесе таяқ жейсің қазір ғой. Қай, нормально ма? Да, нормально, вообще отлично. Е? Да. Негізі жансая, бұны көбінесе мен қобызбен айтатын тұғымда. А? Қобызбен айтатын тұғым, өткенде бір концертте сынып қап енді. Келесі жолы айтып беремін ғой тағы, иә? Мен жоқ, следующий раз. Официант, Мүсірәлі. Ау.
Şötte geç. Ha, esep, kabirmint. Çalpı sizlerin esepleriniz 3835 denge oldu. Can, ben sana ne dedim? Jo, en, işim jegenderiniz sol koyun, soğan berinizdir, tapsırız. Tölemeyim, tölemeyim ben. Tölemeyim? Ya. Yeah. Bizden küzet töletkizer gaz sizge. Küzet, ahrana! Kim, kim, kan, kim, kan, kim, kim? Ahrana, şağırıp kese bari. Kaz. Najik, söyleşim. Miyim o küzet? Ö, Koçan, kalaysın buradan? Ağzım be, kalaya. Çaksın şükür güzel. Ne, uşuz istiyorsun bana? Ahran o, kırıp aldık. Pısıksınlar ya. Bir iki günde tırıp alası alınlar ya. Bitçe. Aylık kança? 20 mı denge? 20 mı? Hmm. Bitçe ben neyakta. Cengşeyim ben oturum. Cengşeyim? Ya. Esip, tırı jaman bak bütken en. Son, özün çay, jabasa şanlı kalır. Krasiv. Yo, buradan, tüylü amay mı? Bugün birinci gün, cumhurbaşkanı bugün birinci gün çıkıyor adamı. Bahsede gayrilet. Karız kadar hazırlamayız mı? Cüvey kamera garip duruyor. Daha onda uzun çişim var. Koçan, все нормально? Со все нормально, бомайтур косол. Битик, жансы, ашыгын айтайын мен саған. Nekta esep tür jaman bolup ketken. Eğer de sen osılay ekeumiz ar qaray jolğa beretin bolsaq, meni unatıp atsaŋ eğer de internetten öşürip tastamayım, ar qaray dal söylese beremiz deyitin bolsaŋ, nay bugün işip jegenimiz töleyik, töleyin men. Özüm töleyin. Al endi budan ar qaray ekeumiz neğmayımız unamay qaldıŋ mağan deyitin bolsaŋ, ar kim öz jegen tölesin. Bırak, bırak sen sel kubrik jek koydun, oylan. Koçan, ты мне нравишься. Kuş? Da. Şınımen ba? Da. Ha? Da. Erkek şey o? Da. Kol veriş. E? Da. Afsan, Müsral. Au. Gördün mü kol vergen? Ya, ya. Kes. Осылайша Қуатжан мейрамхананың есебін өзі төледі. Muchacho, muchacho, acompáñame. Құрметті астаналықтар, біз бұнымен айтқымыз келген мына жігіттер, әсіресе мынау қыздарды алдын ала шақырмай атып отырар алдын bir şirke oturup zaten bolsanızlar, üstüp erkekşe şeşivanızlar. Al en doyun sonunda aytarımız, buna barlık komandalar bugün akımın jüldesi bop atır. Bir komandalar akım tural azıl oynap, akım tural mahtap atır. Bir evliler aytar, kubuk birsin deyip. Al bir evliler şağa şıgıp, akım ağa, oy boy akım ağamız jaksı, jaksı deyip atır. Yani biz ondaydı, onca onata vermeyemiz yani, Şimkentlikte. Көп пішілей үйт жағын пазданамаймыз енді. Мен тек қана бір ағау сөз айтайын. Астана қаласының әкімі супер. Әкім болар бекенсің, елім сыйлайтын.